Ciao! Quell'autostrada è un muro pieno di felicità. Ed io rimango sveglio cercando qualcuno che vuole fumare a me. Stiamo andando a Isernia, ad uno spettacolo straordinario. Sì, sì, perché non venite? Danno tantissime risate. Ah sì. C'è anche Antonio Cardiella, eh? Sì, Anche ci sono Antonio, eccolo. anch'io. Ciao. E hai voglia di un caffè che ti tiri un po' più su. Ma che vuoi più? Ma che vuoi se tutto non è come sei? Ma che vuoi più? Ma che vuoi se non respiro mai? E non so che giorno è, mi sconvolgo sempre un po' per gridare qualche nome che ho inventato e non lo so. Ma che vuoi? Che vuoi più? Siamo leggermente stanchi, leggermente. Emilia, ma tu pensi che da grande vuoi continuare a fare teatro o comunque attrice? Sì, veramente mi piace. Ti piace come lavoro? Sì. Tu Federica? No, a me mi piace, poi si vede, cioè è divertente. Vedi? Ma cosa stai usando? La signorina sta usando un cortisone totalmente sintetico ed è la cosa peggiore. Non che si possa usa, esistere. Ma sei pazza! Usate il cortisone naturale della Swiss T3, crema T3, per il rimedio ad ogni vostro problema. Ma dove si compra? La, Da Rossella? Beccato, beccato. Gino ha vinto un gratta e vinci. 10 euro ha vinto, sta offrendo il caffè a tutti quanti, vai vai. Qui c'è che Hai vinto un gratta e vinci. No, Gino lui, no io, purtroppo no io. Lui. In effetti che cosa è successo? Nel tabaccaio lui li ha posati. Io li ho 10 posati. E io li ho presi. È un Semplicemente ladro, questo. è un ladro. Quindi solo un passaggio di mano. Un passaggio di mano. Adesso li stiamo dando al signore. Se viene. Prego. Quanto è? Non è vero che ha vinto 10 euro. Che mazzi scassato. Ha pigliato 500 euro. 500 euro, ha fatto finta di vincere 10 euro, è proprio la carogna. Non mi merda. Non mi niente. Poi c'è da papà qualcosa, se no parliamo. Sì, ma minimo la pizza tutto quanto Ma per quella pizza mi manderà minimo 100 euro. Minimo. Anche le sigarette mi ci voluto accattare, 500 euro, anzi, no 10. Guarda. Capito no? No 10, 500. Con un semplice gratta e vinci di 5 euro. 5 euro. 5 euro. 500 euro, amici. Mazzi sfornato. Non è vero, 500 Che euro. mazzo. 500 euro perché è un affare, questo è un Rolex, questo è un submarino, 500 fino a euro. 150 metri Ma di 500 euro? Ma quando, quando, quando me la date questi qua? 500 euro. È un affare, un affare, approfittate, approfittate. Quello che ha vinto un gratta e vince, chi si casa? Ha catti 500, 500 euro ha vinto. Mica mazza! Ciao! Ho visto i video che mi avete fatto su Facebook, che carini, grazie! Auguri a questo giovanotto, Antonio! Grazie, grazie. 500 euro ha vinto. 500. Ma mi dicono che hai vinto 500 euro. Chi è che te lo dice? Ma veramente hai vinto 500 euro? Sì! Io ho vinto, io ho vinto. Marito! Hai vinto 500 Ma mio figlio dov'è? A posto, vero? No, io ho vinto, però la somma la tengo per me. Ha poi vinto non so- 500.000 euro. Ci ha detto 500 euro. Lui è mio marito, ha vinto 500.000 euro. Corrono certe Corrono voci. certe Non è voci. che l'hanno affermato. Che vostro Corrono marito, Ha che è un bugiardo, ma ha vinto. Dice di aver di aver vinto vinto 500 euro. Ma ne ha vinto 500.000 Io invece non ho vinto un cacchio. Tengo i sorci che scollo in fronte e pezzo in fronte, tanto la arbolezza. Quando apro il cancello e trovo che valigie che se ne vanno a casa con tutte le scolle in fronte, uso la arbolezza in dietro zampa dentro. E chi si va a vincere 500 euro ai 6? E sto i piedi dei piloti. Vabbè, l'importante è la salute. Il cuore ha sempre 20 anni e chi li vuole?